That's mine. Nakangati hair ko. Hold on. Yeah. Emma na nansay. That. Sweet. Emma. Emma, you did. Hi. Mama. Hi. Hi. Oh, she. Hi. I'm gonna touch it. Touch it. What the? Hi. Hi. Emma, ASMR. Ang init. Opo. Go. Go. できないじゃん。もう一回。Go. Up. Opo. Hi. Emma ははい。Opa はアパ。Opo. Ako. Po. ポ。 Si. シ。 Emma. エマ。 Ako po. アコポ。 Si. シ。 Emma. エマ。もう一回。Ako poアコポ。 ay I. 4 4 years years old. old. Ako poアコポ。ay I. 4 4 years years old. old. Ako po si Emma. アコポスエマ。すごい。Emma, ako po si Emma. アコポスエマ。Emma の鬼。Ay, sorry nga. Ate, anong oras na dyan? Actually, Emma wa? Pat. Ako si Emma. Ako si Emma. Hi, live! Hi, Lam. Live. Right. Hi, live! Hello. Kamusta? Kamusta? Kamusta kayo? Kamusta kayo? Ako okay lang. Ako Haria. Wait. Ako Ako okay okay lang. lang. Ako okay lang. Ako Akira. Wait. Kamusta po kayo? Kumusta pako? Emma, name to. Name do. Emma, ako po si Emma. Ako po si Emma. Hoshi. Emma name Buki. Tani. Emma. Emma.
Emma wa? 中入りたい。 Emma wa? Ako po si Emma. Ako po si Emma. もう中入りたい。 Mushi. Ako po si Emma. これやって。せーので。待て待て。せーので。せーの。せーので。はい。せ。もう。 Pakilala ka daw. Sabihin mo. Ako Ako si Emma. My name is is Emma. Emma. Yan, nasa Japan po. やなまでパスパス。パスパス。 Mushi. So hot. おいく結構しよ It's うよ。 not giving Japan. Charot. Emma wa? Ako po si Emma. Ako po si Emma. Kamusta po kayo? Kumusta pa? Payo, payo. Kamusta Kamusta po po kayo? kayo? Ako, Ako, okay okay lang lang po. po. Wow. Okay, kamusta po kayo? Kamusta po kayo? Ang galing, diba? Sabi mo, slay. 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 Okay. Slay. Kamusta po kayo? Kamusta po kayo? Slay. Slay. Kamusta po kayo? Slay. Slay. Deja vu, itay? Tay. Itay? Tay. Mate. Tayo. Tay. Tay? ここ行ったかった。 Itay? Ay, di.もう一回やろう。 Okay Okay lang lang po po ako. ko. Okay lang po ako. Okay ato papa. Slay. Slay. Ganun mo. Ganun ba? Okay. Slay. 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 Sabihin mo. Tao Ay, po. okay na. Eh, mawa. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. People siya. Ay! Bukas eh. Eh, mawa. Tao po. Tao po. Pasok po. Pasok po. Eh, mawa. Ito na mag-Tagalog yan. Tita Aisa, kamusta po kayo? Ikaw mag-aaral ng abon, ano ka? Isasabihin siya. Dali. Kamusta po kayo? Oh! Kayo. Ikaw mag-aral ng niyong. Hindi! Nag-hi siya kasi sa live ko. Slay. Eh, mawa. Slay. Slay. Wala ba? Emma, kuya. Oh! Eh, mawa, kamusta ka? Kamusta ka? Kamusta po Eh, kayo? mawa. Oh, kamusta po kayo? Eh, mawa. Diretso, Slay. diretso. Oh. Slay. Kay Moy. Slay. Mga tinuturo ni Ay, Ivy, sulit na siya ba? mag-aral eh. Ano No? bang? Surprise. Slay. Slay. Punta tayo kambini. Slay. Kamusta po kayo? Kamusta po kayo? Okay lang po ako. Ano ka pa po kayo? Alala. Oh. Anong Japanese ng ano ma? Anong Japanese ng ano pangalan mo? Ano naman desu ka? Ayun. Emma wa. Ayun na. Ayun na Eh. pa nang bubugbog si Emma. Slay. Hey, Koki. Takay, oh. Medyo. Oh, tinan mo. Lip balm. Sumumuso. Tapos yung electric fan to siya. Ano bang ano to? これ持ってる。 Eh.
Mumuso guys, mumuso. Bye.